Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintidus de su duamilladixotu, artìculu bintidus. In sa puntada de oi eus a visitai sa Baronia, in sa costera nord-orientali de s'ìsula, e sa Brabaxa. Cumentzendi de sa bidda de Garteddi, logu aundi su prèmiu Nobel Grazia Deledda iat ambientau su libru suu prus famosu, Canne al vento. In su burgu, eus bisitau sa crèsia de Santu Perdu, innoi ddoi funt ancoras pinturas de s'edadi mesuevali, e su casteddu Malicas, fatu a s'inghitzu de su millinoixentus. De ingunis, seus torraus in s'entroterra, po s'amostai sa mitza de su Gologone, in su sartu de Oliana, e agoa in sa capitali de sa Brabaxa, Nùgoro. In sa citadi de Nùgoro eus biu sa crèsia de sa Solidae, inui est interrada sa scridora Grazia Deledda, e su Monte Ortobene, cun sa stàtua de brunzu de s'Arredentori. Agoa, seus andaus a scoberri su burgu antigu de Lollove, abarrau intatu de s'edadi mesuevali. Po acabai, seus andaus a primu in su burgu abbandonau de Pratobello, in su sartu de Orgosolo. E agoa, eus biu is situs de edadi nuraxesa de Madau e Gremanu, in su sartu de Fonne. Benei cun nosu. Seus in sa Baronia, in sa regioni de sa Sardigna centru nord orientali, aundi Mari e montis s'agatant e eus sceberau una de is biddas prus bellas e sintzillas de totu de totu s'area. Garteddi est nascia propriu in mesu de su monti Tuttavista, chi est unu monti chi at bogau a pillu Meda fòssilis, difatis benit cunsiderau cumenti unu de is situs paleontològicus prus importantis in Itàlia e sa baddi chi est truessada de s'arriu Cedrinu. Ma ddoi est un'atra cosa importanti, Garteddi est connota in totu su mundu gràtzias a su fatu. chi est su logu aundi Grazia Deledda, chi est stetia premiu Nobel po sa literadura in su millinoixentubintises, at ambientau su libru suu prus connotu chi est Canne al vento. S'ispiratzioni est bennia propriu po su fatu chi Grazia, giai de pitichedda, beniat dogn'annu innoi a passai is bacantzias in d'una familia de amigus. Gràtzias a custu fatu, oi Garteddi est cunsiderada cumenti parcu literàriu. A s'acabu de s'annu milli si detzidit de fraigai una crèsia noa, prus manna, chi depit ospitai sa seu. E cumentzant is traballus. Traballus chi no ant a acabai mai poita at a spaciai su dinai. Perou ancoras podeus biri arrastus de custa crèsia mai acabada. Est s'àbsidi, custa fata cun perda de cracari, parti de su transetu chi oi funt stètios inglobaus in su muru de su cimitoriu nou e chi depiat essi sa noa seu, ddu scieus puru poita a is latus ant fatu dus sarcòfagus, in d'unu bieus a intrus una gruxi e in s'atru ddoi est su bastoni pastorali, duncas propriu su simbulu de su bispu, bispu chi diat essi interrau propriu ingunis. Perou at sighiu a essi logu de seu sa crèsia antiga de Santu Perdu. Un'atra cosa siguramenti interessanti est sa presèntzia de sa turri campanaria chi est pròpiu stesiara de s'edifìtziu printzipali. Est una turri in stili mesuevali e est stètia fata probabilmenti in s'acabu de su millecentu. Sa storia de Garteddi est antiga meda. Cumentzat giai in su Neolìticu. Pentzai ca Garteddi est una de is pagu biddas de totu sa Sardigna aundi podeis biri domus de gianas pròpriu a intru de su centru abitau. Ma siguramenti est s'edadi mesuevali cussa prus significativa, cussa aundi bieus su luxentori prus mannu de custa bidda. Po totu su Mesuevu at essi logu de seu. Garteddi difatis tenit cuatru crèsias. Sa prus antiga e sa prus importanti est cussa de Santu Perdu. Santu Perdu est stètia fata prus o mancu in s'annu milli. Est una crèsia chi a s'inghitzu teniat su stili arromànicu. A intrus bieus tres navadas. Ma sa cosa prus spetziali e prus importanti funt is pinturas chi agataus in totu is murus. Medas pinturas funt andadas pèrdias po sempri, spètzia candu ant torrau a fai s'àbsidi, e candu funt faendi traballus de restàuru ant bogau a pillu pinturas fatas a tèmperas, probabilmenti in su milliduxentus, chi funt dividias in duas partis. In sa parti a manu manca ddoi funt scenas de s'Antigu Testamentu, de sa Bìbbia. Invècias in sa manu dereta teneus scenas de su Testamentu Nou, scenas cumenti cussa de sa creadura de Adamu, sa creadura de Eva, su pecau originali, sa bogada de s'Eden, Noè in s'arca, sa bocidura de Abele. A s'atra parti invecias bieus scenas a cumenti sa nascidura de Cristu, sa crocifissioni. Depeus pentzai ca in s'antighidadi, candu sa genti fiat analfabeta, pinturas, obras de arti, in manera generali serbiant propriu po scolarizai e imparai. sa storia de sa religioni cristiana non tanti cun scritus, poita comenti eus nau a primu sa genti non sciera ni ligi ni scriri, ma gratzias propriu a is pinturas e scenas chi teneus ancora in d'unus cantu de cresias de sa Sardigna e Santu Perdu est una de custas. Unu de is logus prus spantosus de sa bidda de Garteddi est su Casteddu Malicas, chi est stètiu costruiu in su cùcuru de unu monti aundi ddoi fiant giai domus de gianas de sa preistoria. Ma su Casteddu Malicas non est de su Mesuevu, est stètiu fatu in tempus prus bixinus a nosu. Totu cumentzat candu arribat in Sardigna Paolo Guzzetti, unu conti de sa bidda de San Greco Milanese, in Lombardia, e in su millinoixentutrexi arribat po atopu in Garteddi. S'inamorat de su logu e detzidit de fai sa domu sua pròpriu in pitzu de cussu monti. In cussu perìodu s'umperàt meda su stili neogòticu e duncas bieus, mancai non in Sardigna ma in atras partis de Italia, pròpriu villas e domus de su Noixentu chi assimbillant a casteddus mesuevalis. Su conti Guzzetti fiat un'apassionau de cassa, custu est unu de is motivus chi dd'iat portau pròpriu innoi. Sa genti dd'arregordat cumenti un'omini piticheddu, ma de su coru mannu, chi at acabau is ùrtimus diis in poburesa. Oi su casteddu est sa seu de una posada e totu in giru podeis biri unu parcu comunali chi est stètiu comporau de s'amministratzioni comunali de Garteddi in is annus otanta. Seus a is màrginis de su Subramonte de Ulìana, unu logu importanti po sa geologia e puru po s'archeologia. Connotus difatis funt su situ archeològicu chi ddoi est intrus de sa dolina de Tiscali, opuru Su santuàriu nuraxesu chi ddoi est a sa sede de sos Carros, sa Gruta Curbeddu chi at restituiu repertus de s'edadi paleolitica. Ma atesu de unus cantu de chilòmetrus de custus situs agataus sa mitza de su Gologone. Sa mitza de su Gologone est chentze dudas cussa prus importanti e prus connota de totu sa Sardigna. No scieus beni aundi nascit s'acua, scieus però chi ndi essit a pillu formendi custa spètzia de laghitu chi agoa sighit fintzas a s'acapiai a s'arriu Cedrinu, su cuintu arriu prus mannu e prus longu de totu sa Sardigna. Giai de is annus otanta Su Gologone at atirau unus cantu de speleosub chi ant circau de lompi a su fundu, a s'origini de custa mitza. In su norantaduus, circhendi propriu de arribai a su fundu, unu de is speleosub in circustantzias tragicas est mortu. depeus abetai però su duamiladexi, candu un'italianu, Alberto Cavedon, est arrennesciu a ndi calai fintzas a centutrintacincu metrus de profundidadi, però no est arribau propriu a s'origini, duncas podeus nai ca su Gologone est ancora unu misteriu. In su cùcuru de su Monte Ortobene, a prus de milli metrus de artària, ddoi est sa stàtua prus connota de totu sa citadi de Nùgoro e una de is prus connotas de totu sa Sardigna. Seus chistionendi de s'Arredentori. Est arta prus de cuatru metrus e pesat prus de duas tonnelladas. Est stètia fùndia in su millinoixentunu a Napoli de s'artista Vincenzo Jerace in ocasioni de su giubileu. Po dda betiri innoi in pitzus dd'ant dèpia fai a tancheddus e dda tragai cun carrus a boi. Custa stàtua est sa rapresentatzioni pròpriu de su Cristu torrau a nasci, chi tenit in sa manu manca sa cruxi. In bàscius, asuta de su pei deretu, ddoi est sa cara de unu pipiu. Custa cara simbulègiat s'umanidadi chi De fronti a sa potèntzia de Cristu est a cumenti unu pipiu. Su bintinoi de agustu dogn'annu si fait innoi una festa manna. Po cust'atopu ndi 'enint trumas cun bistiris traditzionalis de totu sa Sardigna. Nùgoro est connota puru cun custu allumìngiu, s'Atene sarda. Poita? Poita innoi funt nàscius personàgius importantis. Su primu est craramenti sa scriidora Grazia Deledda chi at bìnciu su prèmiu Nobel in su millinoixentubintises. Arregoraus puru artistas a cumenti Antoni Ballero, Francesco Ciusa, Giuanni Ciusa Romagna e medas atrus. Sa crèsia de sa Solidae est sa prus pitica de sa citadi, ma sa prus connota e sa prus cara a totu is nugoresus. Custa crèsia nascit in su Sescentus, candu custa custu bixinau fiat ancora in su sartu, e serbiat po fai atobiai messajus e pastoris chi fiant devotus a su cultu de sa Madonna. Custa crèsia però est connota puru poita a intrus ddoi est sa tumba de Grazia Deledda. In is annus cincuanta ant fatu unu cuncursu po fai torrai su corpus de Grazia Deledda e custu cuncursu dd'iat bìnciu su artista Giuanni Ciusa Romagna. Duncas ant torrau a fai su restàuru de sa crèsia. Meda interessanti est puru s'enna de brunzu fata de s'artista Eugenio Tavolara. Lollobe, as a essi cumenti s'acua 'e su mari, no as a cresci e no as a morri mai. Custa sa maliditzioni chi, segundu sa legenda, iant ghetau is mòngias candu fiant stètias bogadas de sa bidda. Cussa chi est sceti una legenda però oi parit realidadi. Difatis Lollobe non tenit scola, non tenit butegas, dotori o ufìtziu postali. Ma Lollobe no est una bidda duenna o abbandonara, poita ddoi bivit genti ancoras. S'atmosfera però est cussa de una bidda mesuevali. Grazia Deledda at ambientai in Lollove su libru La madre, unu arromanzu chi contat sa storia de un'amori proibiu a intrus de unu giovani preri e sa bella Agnese, fortzis po arregorai s'aura pecaminosa de sa bidda. Pratobello, Unu burgu piticheddu in su sartu intru de su trèmini de is biddas de Fonne e de Orgòsolo, cun crèsia, scolas e domus aundi fai bivi militaris cun is famìllias insoru. O a su mancu custa fiat sa tenta de su Stadu italianu. In sa realidadi is cosas ant andai de manera diferenti. Totu at a cumentzai su bintiseti de maju de su millinoixentusessantanoi, candu in is murus de sa bidda de Orgòsolo ant a cumpariri manifestus chi òrdinant a is pastoris chi traballànt in su sartu de Pratobello a nci stesiai su bestiàmini in d-un'atru logu, poita ingunis depiant fai unu polìgonu po sparai. Sa popolatzioni de Orgòsolo s'at a movi sùbitu e giai tra is millecincuxentu personis, agoa de unus cantu 'e dis, ant a ocupai de manera patzìfica totu custu logu. Ddoi fiant òminis, fèminas, bècius, giòvanus e puru pipius cun studiantis. Agoa de una cida, su Stadu italianu at a detzidi de s'arritirai. Duncas at a binci sa popolatzioni, chene sparai sceti unu corpu. E cussa disi ant a passai a sa storia cumenti sa furria de Pratobello. De cussu momentu, in Orgosolo, at a cumentzai su fenomenu de su muralismu, cosa chi oi atirat mera turistas dogn'annu in sa bidda. In su sartu de Fonne, acanta 'e su passu de Caravai, chi est sempri stètiu su trèmini naturali a intrus de sa Brabaxa e s'Ollasta, ddoi est su situ archeològicu de Madau. Madau est una necròpoli de edadi nuraxesa, cun cincu tumbas de gigantis. Sa cosa bella est chi podeus biri pròpriu innoi s'adelantamentu de s'architetura funeraria nuraxesa a partiri de s'edadi 'e su brunzu cun su megalitismu fintzas a lompi a struturas prus adelantadas cumenti pròpriu sa tumba tzentrali, cussa mellus allogada, chi tenit is perdas cumenti podeis biri traballadas beni meda. Totu cumentzat duncas, fortzis, a sacralizai custu logu in su tempus neolìticu, in s'edadi aundi ddoi est sa curtura de Santu Miali di Ozieri, seus in su cuatrumilla anantis de Cristu, e sa primu tumba chi eus agatai intrendi in cust'area archeologica est una tumba chi est ancora megalitica, chi tenit perdas postas a corteddu, perdas traballadas ma mannas meda, e duas perdas in particulari tenint propriu simbulus de su neoliticu, copellas e spiralis chi ant agatau a topu candu ant cumentzau a scavai custu situ. Difatis mancai su logu fiat giai connotu de is pastoris chi beniant innoi po pasci brebeis o bois, scientificamenti su situ est stètiu bogau a pillu a s'inghitzu de is annus otanta de s'archeòlogu Giuanni Lilliu cun s'agiudu de s'archeòloga Maria Ausilia Fadda. Iant cumentzau duncas su scavu pròpriu de sa primu tumba chi agataus in su mori, ma su scavu s'est cuntzentrau in sa tumba centrali, sa tumba chi est puru sa prus manna, sa prus emblemàtica de totu s'àrea. Est una tumba chi tenit un'esedra manna meda, duncas custa duas alas postas a manu manca e a manu dereta e una 'enna cun s'architravi in pitzus e sa cosa particulari est chi in sa soglia de sa tumba ant umperau sa steli centinada, duncas cussa perda manna cun sa parti arcuada in pitzus chi s'umperara in is primu tumbas de gigantis, duncas dd'ant sciusciada o fortzis fiat arruta a sola e dd'ant torrada a ponni biesi propriu po s'intrada de sa tumba. In su passaditzu podeus biri sa tènnica prus adelantada pròpriu de s'architetura funerària de s'edadi nuraxesa, chi agataus prus o mancu in su millicincuxentus anantis de Cristu. Eus a biri is perdas traballadas de manera giai perfeta chi tendint a si serrai a bellu a bellu fintzas pròpriu a criai un'àngulu a sestu acudu. Un'atra cosa interessanti est chi innoi podeus biri beni is cadiras po fai is arritualis. Cussu circulu chi ddoi est a s'intrada est su chi abarrat de unu foculari, unu logu aundi s'archeologu Giuanni Lilliu iat agatau unus cantu de stratus de cinixu, cinixu chi siguramenti fiat calincuna cosa acapiada a is passus arritualis. E totu in giriu de is tumbas ddoi funt is atras perdas chi si funt sciusciadas de sa strutura printzipali. Sempri a intrus de custa tumba eus a biri lastras cun copellas, duncas funt perdas chi ant pigau giai nuraxesus ma chi iant fatu e traballau is ominis chi giai biviant innoi, est a nai is neoliticus. Un'atra cosa interessanti chi eus a biri est sa parti de a palas chi arregordat tumbas chi non funt in Sardigna ma in d'un'atra isula importanti de su Mesuterraneu. Eus biu duncas primu sa parti a innantis cun s'esedra e s'intrada e immoi bieus sa parti de a palas. Si biri beni propriu s'absidi, fata ddu bieis cun perdas traballadas, sagomadas. Sa cosa spetziali de custa tumba est chi assimbillat meda a atras tumbas de su propriu tempus chi agataus in s'isula de Minorca, in is Balearis, in Ispagna duncas. In s'isula de Minorca, sempri in s'edadi 'e su brunzu, ddoi fiat un'atra tzivilidadi, sa tzivilidadi talaiotica, chi pigat su nomini de is Talaiot, chi funt turris assimbillantis meda a is nuraxis. E ddoi funt puru is tumbas, chi ddi nant navetas o naus, poita sa forma assimbillat propriu a cussa de is nais, e chi bieis difatis a caras custas duas struturas si biri ca propriu su s'origini est sa propria. Ddoi funt unus cantu de studiosus chi ipotizant chi sa tzivilidadi talaiotica ndi 'enit de cussa nuraxesa. No depeus scaresci difatis chi ancoras in edadi arromana s'isula de Minorca beniat tzerriara ancora cumenti s'isula de Nure o de Nura. Duncas sa simbilidadi cun su fueddu nuraxi est abbastanza craru. A s'inghitzu de is annus noranta, agoa de una segnalatzioni fata a sa Soprintendèntzia Archeològica po sgavus de clandestinus, is archeòlogus ant a portai a sa luxi cussu chi oi est cunsiderau cumenti unu de is santuàrius prus bellus e prus mannus de totu sa Sardigna. Seus chistionendi de su santuàriu nuraxesu de Gremanu, unu logu de ispantu a intrus de unu padenti de chercus in su comunu de Fonne e acanta a s'arriu Gremanu. Sa storia de custu logu est longa, cumentzat giai in su millicincuxentus, candu ddoi fiat sceti una biddixedda cun d'unus cantu de barracas, e in s'edadi de su ferru, a partiri de su milli anantis de Cristu, at a divenni unu santuariu aundi cun una tzerta siguresa ndi beniant genti de totu sa Sardigna. Totu custu logu est pratziu in dus partis, una in bascius, aundi ddoi est una struttura chi umperant cumenti laboratoriu metallurgicu, unu tempru a megaron, unu temenos longu prus de trinta metrus e in pitzus invecias ddoi est sa parti dedicara a su cultu de s'acua. Ingunis eus a biri s'unicu acuedutu de edadi nuraxesa agatau fintzas a immoi. Cussu de s'acua però no est s'unicu cultu chi fadiant is nuraxesus, poita ddoi est puru cussu de su fogu. E mentras su cultu de s'acua est rapresentau de is putzus sacrus, cussu de su fogu invecias est rapresentau de is temprus a megaron. Funt edifìtzius de forma retangulari dividius in duas o tres partis e teniant una crobetura a dòpiu spioventi aundi a intrus fortzis ddoi fiat una sacerdotessa chi fiat ingunis pròpriu po controllai su fogu. Fogu e acua funt elementus diferentis. ma chi in totu is arreligionis paganas e antigas funt cultualizaus. In totu sa Sardigna connosceus prus o mancu cincuanta temprus a megaron, su primu est stetiu scrobetu in sa bidda de Serra 'e Orrios in is annus binti de s'archeologu Doro Levi. A Gremanu podeus biri unu tempru a megaron chi tennicamenti est tzerriau in antis poita tenit dus bratzus a s'inghitzu bieis sempri de forma retangulari. Su pellegrinu chi lompiat de sa parti arta de su santuariu depiat intrai innoi ma si frimai in sa primu parti, una spètzia de anticamera. Nosu immoi eus a biri sa parti prus interna. E una 'orta chi eus superau custu muru chi depiat separai propriu su logu aundi si depiat setzi su pellegrinu, intraus in cussu chi est su Sancta Sanctorum de su tempru. Is murus, cumenti bieis, funt fatus cun perda de granitu e in mesu ddoi est ancora terra. Fintzas a unus cantu de annus a oi podestis biri ancora s'afardassamentu chi acarraxat totu is murus. Ma chi custu tempru est dedicau a su fogu, ddu scieus puru gràtzias a custu fogulari, chi tenit una forma retangulari e chi est stètiu fatu cun perdas de trachiti. Custas perdas de trachiti nd'arribant de sa baddi de su Tirsu, duncas seus chistionendi de prus o mancu trinta o coranta chilometrus de distàntzia. E innoxi ddoi fiat unu fogu, fortzis podeus cunsiderai is sacerdotessas nuraxesas che is vestalis de s'edadi arromana. E cussas perdas de trachiti fiant acapiadas s'una a s'atra ponendi grapas de arxidda. Innoxi podeus biri propriu s'invitu Bieis propriu su stampu aundi is archeologus ant agatau s'arxidda. Poita s'arxidda e non invecias unu metallu, cumenti su prumbu chi ant agatau in atrus logus? Poita scient giai ca is pamporis, su fogu iat a sciolli Su prumbu invecias s'arxidda s'intostara de prus e duncas su fogolari podiat abarrai intatu. Eus agatau puru unus cantu de brunzitus a intrus de is temprus a megaron chi rapresentant propriu sacerdotessas nuraxesas. In su tempru de Domu 'e Orxia a Esterzili is archeòlogus ant agatau unu brunzitu chi rapresentat una fèmina, una fèmina chi fiat una sacerdotessa, chi tenit unu capeddu mannu a punta e in sa manu manca tenit una fiamma. S'atra parti de su santuariu, est a nai cussa dedicara a su cultu de s'acua, est giai in su cucuru de su monti. Nosu eus fatu una caminera intrus de su padenti po ndi lompi, Ma in edadi nuraxesa, totu custu caminu cumentzara de bascius, a palas mias, aundi ddoi fiat una scalera, una scalera manna, immoi si bint sceti cincu gradonis, e sighiat, poita su pellegrinu depiat sighiri a artziai, a manu dereta ddoi est ancora su muru chi depit acortilai totu su putzu cun su lacu mannu e a innantis a mei ddoi est un'atru muru, un'atru muru de granitu chi serbiat po frimai totu is franas chi ndi arribant de sa parti arta. Immoi però bieus sa mitza aundi ndi bessit ancora s'acua. E seus arribbaus in pitzus. Custu est su muru chi depit cuntenni is franas e innoxi asuta invecias podeus biri una perda de basartu chi est traballada beni meda e chi tenit a intrus sa mitza, sa bena de aundi ndi bessit s'acua. Ma cust'acua beniat incanalada poita propriu innoi is archeologus ant agatau cussu chi est stetiu nomenau cumenti s'unicu acuedutu de totu s'edadi nuraxesa in Sardigna. Dd'ant scrobetu propriu sgavendi in custu puntu, ddoi funt perdas cun d'una canala a intrus, s'acua beniat incanalara e portara dd'eus a biri a intrus de su putzu sacru. Su pellegrinu però depiat sighiri, sighiri custu percursu caminendi innoi e arribbai agoa propriu in su putzu sacru. Duncas de sa mitza s'acua beniat incanalara a intrus de s'acuedutu e ndi bessiat de innoi, ddu est unu stampixeddu ancora podeus biri propriu is gutas de s'acua, is stiddius, e innoxi ddu fiat su putzu, su putzu sacru, craramenti depeus pentzai ca in edadi nuraxesa fiat carraxau cun sa tholos e s'acua sighiat su caminu suu. Innoxi difatis ddoi est totu una canala traballada beni meda de perdas sempri de basartu cun in pitzus perdas de trachiti e ancora in pitzus perdas de schistu. Podeus biri ancora propriu su caminu de s'acua, s'acua chi sighit po unus cantu 'e metrus in custa canala e agoa inghitzat propriu sa descentzia, sa descentzia chi dda betiat fintzas a s'arriu Gremanu. E acanta de su putzu ddoi est un'atra strutura, unu vasconi fatu cun perda de trachiti chi est traballada de manera perfeta. Innoxi podeus biri propriu chi cun d'una perda unica ant fatu s'angulu. Poita? Poita innoi sa tapa successiva a su putzu fiat propriu a si nci ponni innoxi a intrus cun cun s'acua, fortzis po si sanai, fortzis po cumentzai una parti noa de sa vida, unu pagu cumenti feus ancora oi cun sa batiadura in sa religioni cristiana. Medas perdas funt andadas perdias, atras funt postas innoi, allogadas mancai po unu restauru chi at a benni in su benidori. Però sa cosa importanti est cumprendi chi puru po is paganus, puru po is nuraxesus, s'acua e medas ritualis chi feus ancora oi, non sceti cun su cristianesimu, fortzis ndi lompint de cussus tempus. Arrimada a su vasconi ddoi est un'atra barraca de forma circulari cun d'unu pamentu fatu de perda e a intrus ddoi est unu stampu, una spètzia de putzu. Unu putzu chi perou no depiat cuntenni s'àcua, poita innoxi no arribàt. Is archeòlogus, difatis, ant agatau innoxi una spètzia de scrisoxu cun a intrus stocus, arrogus de cannacas fatus cun pasta de imbirdi. Fortzis fiat unu làssidu fatu de unu pellegrinu, fortzis custu pellegrinu iat otenniu sa gràtzia e iat detzidiu de lassai unu donu. Sa parti finali de su percursu de su pellegrinu acabbat pròpiu innoi. Custa est una de is struturas prus mannas de totu su santuàriu. Est una barraca de forma circulari cun su pamentu de perda de granitu. Nascit perou. cumenti barraca tzivili, poita totu sa bidda no nascit in su primu momentu a cumenti bidda sacra. Però in s'edadi 'e su ferru, candu seus giai spacendi sa tzivilidadi nuraxesa, meda logus furriant in temprus, in santuarius. Innoxi ita acadiat? Su pellegrinu depiat pediri sa realizadura de unu brunzitu, unu brunzitu chi depeus cunsiderai a cumenti una spètzia de ex voto, agoa chi iat pediu una gràssia. In custa strutura is archeòlogus ant agatau unu muru, prus o mancu in sa parti centrali. Custu muru fiat fatu cun perdas de tres coloris diferentis, su basartu nieddu, su cracari arbu e sa trachiti de colori arrosa. In prus, in sa parti finali de custu muru ddoi fiat sa rapresentatzioni de mensolonis de nuraxis e in sa parti pròpriu de pitzus ddoi fiant ispadas stichias in is perdas. Su pellegrinu perou depiat abarrai innoi, custu furat una sorta de trèmini a intrus de su spàtziu pùbricu e su spàtziu sacru. Chi custa fiat una spètzia de logu po fai brunzitus o spadas, duncas unu laboratòriu de unu metallurgu, ddu scieus gràtzias a su fatu chi is archeòlogus ant agatau arrastus pròpriu de fundidura e ddoi est una perda de cracari, cussa de forma circulari, cun d'una canala chi serbiat pròpriu po fundi brunzitus o atras ainas. In prus ant postu perdas de granitu in sa parti bàscia pròpriu po circai de evitai chi sa callentura, su calori, andessit a ndi sciusciai su muru. Lastima ca in is urtimus annus, spètzia agoa chi custa strutura est stètia portada a sa luxi, is vandalus ant sciusciau giai totu su muru e is perdas prus traballadas, cussas chi non funt arrennescius a sarvai, fiant giai portadas in atrus logus o comuncas furadas de is tombarolus. In sa puntada chi 'enit, eus a cumentzai su biaxu de sa regioni de su Montiferru, in sa parti centru-ocidentali de s'ìsula. Ingunis, eus fatu bìsita a primu a sa crèsia de Santa Maria de Bonacatu e abarrendi in su Montiferru eus bisitau is pèndulas de sos Molinos a Santu Lussurgiu e sempri ingunis sa crèsia mesuevali e su burgu de Santu Leonardu. Seus artziaus agoa in sa citadi de Tàtari po biri sa funtana de su Roseddu, is murus mesuevalis, sa Pratza Italia cun is monumentus cosa sua e sa crèsia barocca de Santu Nicola. Su biaxu nostu est sighiu cun sa citadi de Portu Torres, s'antiga Turris Libissonis, po biri Domu de Gianas de su Crocifissu Mannu e sa crèsia arromànica de Santu Aìngiu. Po acabai, eus fatu tapa a sa citadi cadelana de S'Alighera po biri is bastionis, sa Seu e is turris po s'amparu de sa citadi. Eus spaciau su caminu cun sa bìsita de su paisu de Varchilia, fundau in su perìodu fascista e caraterizau ancoras mera de edifìtzius cun s'architetura ratzionalista. Po custa puntada est totu, si saluraus, si torraus gràtzias e si cumbiraus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.